Kopano le bobegakgang e nnile le dipotso di le dintsi tseo di tlhokileng dikarabo. Bararragwe moswi Kgosi Zwelithini ba botsa fa e le gore Kgosi Misuzulu wa ga Zwelithini yo mmaagwe a tswang kwa Eswatini a tshwanetse ke go kama setulo sa bogosi ba AmaZulu. O ne a botsa gore a fa Kgosi a ka bo a nyetse ngwana wa ga Prince Charles ba ka bo ba ile go neela ngwana wa mmala setulo sa bogosi. O ngongoregile gape ka gore seo se ka timetsa morafe wa AmaZulu. Ba ne ba bua gore ga go kgonege gore ngwana yo a belegweng ke mosadi a dirise sedimo sa ga mmaagwe. Ka moso Kgosi Misuzulu o tla bo a dira meetlo e itsagaleng ka Ukungena Esibayeni e kayang gore go tsena ka lesaka. Moletlo o wa setso e leng wa go golaganya kgosi le badimo ba gagwe o tla ketekela kwa ntlong ya bogosi ya kwa Khangela Mankengane ka kwa Nongoma. Mo bekeng e fetileng leitibolo la ga moswi Kgosana Simakatezulu o tsene kwa lesakeng. Barwarra moswi ba se le ba ikgogela morago kwa meletlong yotlhe. A re ba tswelela ka dikgato tse ba di tsereng. A re ba itsisi morafe wa AmaZulu gore ga ba dumelane le se se diragalang kwa ntlong ya bogosi. A re le bana ba ga kgosi ba tsena kwa lesakeng kwa ntle ga dikaelo tsa bagolo. Bararwe ba go dumelang e le karolo ya dikgogakgogano mo lelapeng la bogosi ba itsisitseng tlhopheng wa bone. Go tlhophiwa ga Kgosana Buzabasi go latela morago ga lekwalo kopo kwa kgotlatshekelo ke barwarre la go emiswa ga go bewa Kgosi Misuzulu fa bogosing.